erum að taka upp, byrja að taka upp grunninn af þriðja laginu sem við byrjum að taka upp fyrir næstu breiðskífu hljómsdurinn er Benny Kressborski. Bansi. Já, núna. Já, þetta alltaf, ég búin að finna út úr þessu. Er bassinn búin með þetta lag? Varði góð! Varði góð, yes, thank you.